Tere! Täna oleme siin, et rääkida teile uuest teenusest, milleks on seadmekindlustus. Ja proovin ka täpsemalt teada saada, mis see on. Maksim, kellele ja mis on seadmekindlustus? Tegemist on Telia uue teenusega. Eestis täiesti ainulaadne, kuna see kindlustus kaitseb mitte ainult varguse eest, vaid kaitseb ka sellistel juhtumitel, kui seade läheb kaduma. Telia seadme kindlustuse puhul positiivne on see, et kogu protsess, kogu kahjukäsitlus meil on Telia veebis, et sa sisuliselt isegi ei pea nagu esindusse minema. Et sellise konkreetse juhtumi puhul vastuse saab kahjuavalduse ära tegemisel sisuliselt mõne minutiga ja saab kohe tegelikult valida, kas tood siis selle seadme, kahjustatud seadme Telia esindusse või saad tegelikult ükskõik, kus Eestis tegelikult tuua pakki automaati ja siis seadme ära saata, täpselt samamoodi selle kätte saada. Et selles osas on hästi mõistlik teenus ka neile, kellel näiteks Telia esindus on tänaseks võib-olla kuskil kaugel või kätte saamatu või pole viitsimist minna ja siis näiteks pakki terminal back automaat on kuskil lähedal. Peaasi, et te teate, mis juhtus, millal see juhtus ja siis, et 14 päeva jooksul alates siis sellest juhtumist, ikkagi sellest kahjust annate meile teada. Meie kindlustustoote puhul kõik ette nägematud olukorrad tegelikult ära kaetud. Välistused on ka kenasti kirjas, on kenasti olemas kahjukäsitluse telefoninumber, saate sinna helistada, alati küsida, täpsustada, alati saate veebist kogu infot ja tingimusi kätte ja poliisi peal on ka info olemas. Et selles mõttes infot saab alati kätte. Välistused olemas, aga see jälle sõltub sellest, et kui näiteks tegemist on mingisuguse garantii juhtumiga, kus ei olnud nagu mingisugust välist mõju, siis tegelikult ei pea kindlustus ka sellist kahju korvama. Sellisel juhtumil siis tuleb siis ikkagi seda hooldust teha garantii remondi käigus. Aga ma küsin konkreetsemalt, et kõnnin tänaval, telefon heliseb, võtan vastu, on libe ja kukub maha ja ekraan läheb puruks. Lähen siis Telia veebi, kirjutan selle keisi ära, kas saab mu telefon korda või ei saa kindlustusabiga. Kindlasti kindlustusabiga ma arvan selle keisi puhul saab korda. Meie eesmärk ikkagi, et klient kindlasti oleks alati, tema probleem oleks alati lahendatud. Meie eesmärgiks ei ole nagu välistada kahju, õigast kahju käsitlust. Et ma arvan, et kui kliendid võrdlevad ise erinevate kindlustuste tingimused, siis nad näevad, et Telia kindlustuse välistused või siis või tingimused, millal need kahjud korvatakse, on mõistlikud. Nüüd mul jäi seade alles, ta läks lihtsalt katki. Tundub natukene ka kergem juhtum kindlustusele. Aga kui mul seadet ei ole, kadus ära, et kas see on üldse võimalik kuidagi saada hüvitatud või ei ole? Mis tihti nagu juhtub, et inimeste lihtsalt telefon kukub näiteks jõkke või merre, näiteks paadiga oleks merre ja lihtsalt kukkus ja sa ei saagi seda enam kätte. Sellised juhtumid on näiteks kindlustusega täiesti kaetud. Selliste juhtumite puhul te saate lihtsalt Teliast tellida endale absoluutselt uue, täpselt samasuguse telefoni. Ja juhul, kui seda täpselt samasugust mudelit Telias praegu paraku ei müüda, siis kindlustus otsib välja siis seadme, mis tegelikult vastab omadustele sellele telefoni, mis teile kadunud on, et saate absoluutselt uue telefoni. See on tegelikult siuke oluline tegelikult eelis võrreldes paljude teiste kindlustusega, et ehk sõltumata selles, kui kaua see seade oli Telia kindlustusega, seadme kindlustusega kindlustatud, te saate alati samasuguse uue seadme või siis samaväärse seadme. Aga siis lähme hinna juurde, et kui kallis selline teenus on, et tänapäeva telefonid maksavad juba tuhandetes eurodes. Kõige toredam uudis Telia põhiteenuste klientidele, nendele klientidele, kes on meil liitunud selliste teenustega nagu uus mobiilne elu näiteks või Telia TV kasutavad või näiteks neil on koduinternet või koduinternet, mis põhineb 4G tehnoloogial. Need
kliendid saavad koosseadme ostuga kindlustuse siis võtta 3 kuuks täiesti tasuta. See pakkumine kehtib sisuliselt praegu kohe, nad saavad kohe nüüd oma siis jõulukingitused koos Telia seadmekindlustuse osta ja siis 3 kuud siis seadmekindlustus on tasuta ja siis alates 4. kuust need kliendid hakkavad maksma. Samas kui te ei ole nagu Telia põhiteenuse klient, siis te saate selle seadmekindlustuse ka vormistada telefoni ostu puhul. Te saate tegelikult meie põhiteenustega liituda ja saate ka 3 kuud tasuta, see on ka võimalus säilib. Ja kuutasu algab, see tegelikult sõltub seadme siis hinnakirja järgsest maksumusest, aga see algab siis 4 eurost kuust ja siis lõpeb siis kõige kallimate seadmete puhul 11 euroga. Et tavaliselt sõltub väärtuselt ja siis omavastutuseks on ka siuke õiglane tingimus, et omavastutus on alati 10% siis seadme hinnajärgsest maksumusest ostu hetkel. Ehk juhul, kui ostate kõige odavama seadme, näiteks meie tore Lotte telefon, mis hästi paljude lastele meeldib ja mis maksab 100 eurot, siis selle omavastutus on ka 10 eurot. Et see on suhteliselt õiglane lahendus ja paljudele lastevanematele see kindlasti väga meeldiks. Aga kui teil näiteks väga kallis seade, on ka väga mõistlik, kindlasti näiteks uus iPhone 10 või iPhone X, nagu mõned nimetavad seda, et selliste kallite seadmete puhul, mina näiteks viimalt olen lugenud, et selle ekraani vahetus maksab juba mingi 200-250 eurot, juba siis mõistlik, siis Telia seadme kindlust sellisele seadme võtta. Kui see seade kaob või kui seade varastatakse, siis see kahju siis ulatab. See võib olla täiesti nagu, uue seadme maksumus on 1300 eurot peaaegu, et see on päris suur summa. Et juba selliste telefonide puhul see kindlustamine on kindlasti ennast väga õigustav. Ja praegu kliendina siis kõige mõistlikum oleks, kui ma ostan uut telefoni, siis samal ajal küsin või uurin juurde ka seadmekindlustuse kohta? Absoluutselt. Kui teil juba Telias mõni põhiteenus olemas, mida te kasutate, siis on alati mõistlik koos uue seadmega just seda seadmekindlustust küsida, kas esindust või siis e-poes teha vastava valiku. Et eriti siis, kui see on 3 kuud ikka tasuta ja meie kindlustustoote põhul te saate sellest alati tegelikult lihtsalt olevikus loobuda ise teenindusest. See loobumine jõustub samal päeval, et meil ei ole mingisugused etteteatamist tähtaegu kindlustustoote puhul, meil ei ole nagu mingisugused kindlat nagu kindlustuslepingu kehtivusaega, kui te enam tegelikult kaitset ei soovi, ei vaja, siis te saate loobuda, aga see on oluline, seda sama seadet pärast, kui te loobute, enam Telias kindlustada ei saa. Et Telias seadme kindlustik on mõeldud uutele seadmetele. Aga mul küll natukene uus kindlustuse taastus ja usun, et kui ostan järgmise telefoni, siis kindlasti proovin vähemalt 3 kuud. Ja uued teemad juba järgmistes digitalga saadetes.